Yes, tugiye kubara imigisha y'Imana kuva mu kwezi kwa mbere kugeza mu kwezi tugezemo uyu munsi. Habaye corona, habaye ibibazo, lockdown n'ibindi nk'ibyo, ariko twabonye neza y'Imana. Sinzi niba hari umuntu turi guhuriza kuri icyo kintu. Mu kwezi kwa mbere nabonye neza yawe, mu kwezi kwa kabiri nabonye neza yawe, mu kwezi kwa gatatu Mana nabonye neza yawe, mu kwezi kwa kane we nabonye neza yawe, ayi mu kwa gatanu nabonye neza yawe, mu kwezi kwa gatandatu nabonye neza yawe, bigeze mu kwa karindwi nabonye neza yawe, bigeze mu kwa munani nabonye neza yawe, mu kwezi kwa cyenda nabonye neza yawe, ayi Mana we mu kwa cumi nabonye neza yawe, mu kwa cumi na kumwe nabonye neza yawe, mu kwa cumi n'abiri nabonye neza yawe, ha ayi nabonye neza yawe,